สวัสดีค่ะ le yaꞈ nyi awˬ, la paˇ awˬ chehˇ a ve mehˍ le, la paˇ awˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ a ve awˬ ti chi lehˬ le, la paˇ hk'aw ve พิพิธภัณฑ์ k'oˆ ve le, museum le. Awˬ hkawˇ keu sheˍ mehˍ le, awˬ hkawˇ tcuhˉ heh lehˬ te. Le kaˇ daꞈ leh a, heh เสียงนะคะ kaˇ daꞈ laˇ, kaˇ daꞈ maˇ kaˇ daꞈ ve kaꞈ tcuhˉ k'awꞈ la mehˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ a ve chi le, ศูนย์พิพิธภัณฑ์ le, ลำปาง le. La paˇ le viˉ taˍ kawꞈ laˬ taˍ ve naˉ le, laˍzaˍvaˍ awˬ lawn teh a kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui ngaˬ chehˇ a ve le, museum k'oˆ ve chi พิพิธภัณฑ์ le. Oˇ hk'e ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi le, chaw suhˍ geuˆ laˇ ve mehˍ le, la paˇ awˬ le, la paˇ awˬ laˬ ve le yaꞈ nyi le. Yaꞈ nyi le awˬ hk'aw le, a hkaw lawˬ ve. Hk'a suh geh le geh. Kaˇ daꞈ le, hk'e k'o geh yoˬ le teˇ pawˆ lehˬ le. Chi lehˬ le, Chi la paˇ ve yehˬ miˉ ceˇ le, la paˇ ve yehˬ miˉ piˍ hpiꞈ le yehˬ miˉ. Le haˉ pui suhˍ lonˉ kaꞈ, haˉ pui suhˍ lonˉ hpehꞈ ve law mehˍ le, haˉ pui suhˍ lonˉ. Mvuhˇ hawˉ chi mvuhˇ hawˉ, mvuhˇ hawˉ kaꞈ yehˬ cawˬ ve chaw k'awꞈ taˇ la. Hk'e le, chi ve yehˬ miˉ ceˇ le, yehˬ miˉ le. Chaw hk'aw gu chehˇ ve le yaꞈ nyi le. A yehˇ yehˇ keu k'ai le yaꞈ nyi maˇ kiˬ leh kaˇ hk'e na yaˇ. Teˇ peuˬ chehˇ kaˇ. A yehˇ yehˇ keu k'ai ve le yaꞈ nyi maˇ kiˬ leh le. Hk'a dehꞈ te a heˍ cawˇ ve chaw teˇ kuˬ nyi suhˍ. Teˇ kuˬ chehˇ tawˇ teˇ haˍ ve. Kawˇ paˇ maˍ teˇ a. เปิดกล้องหน้า teˇ teˇ a. Daꞈ laˇ. อันนี้กล้องหน้า Beˇ htaꞈ ka le. ประวัติศาสตร์ le. Heh ve awˬ hk'aˇ chi kaꞈ tehꞈ, heh ve kaꞈ, hk'e kaꞈ mawˬ tcuh maˬ ve hk'e. Hk'aˬ hk'e htawꞈ, oˇ hk'e chehˇ a leh a mawˬ nawˬ mawˬ leh, awˬ ha htawꞈ shaˍ le. Daꞈ laˇ. เอาภาพถ่ายบุคคล te a ve hk'a. แล้วลูกถ่ายหรือยัง ฮะ ไม่ต้องนั่งถ่ายของตัวเอง ผมถ่ายเต็มตัวอยู่นะผม Hk'e a chaˆ te yoˬ. มันอยู่ไกล เอาถ่ายใหม่สิ ถ่ายให้แม่ใหม่ เอากล้อง ให้เขาไปก่อน เดี๋ยวใส่แมสก่อน บรรยาย chehˇ ve law le. Hello ขอบคุณ ฮะ เอาถ่ายนี่ให้หน่อย เปิด เปิด ถอด ถอด ก็มองโทรศัพท์อยู่ ถ่ายนี่ให้แม่ เอาที่ ถ่ายนี่ให้แม่หน่อย ถ่ายประตูเนี่ย ถ่ายภาพถ่ายบุคคลนะ ไม่ต้องไปไกล ถ่ายได้หรือยัง เอาแมสออก เอาเบสถือนี่หน่อย โอเค ต่อละ Aˬ mvuhˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ taw haˉ laˬ, oˇ maˍ piˇ a. Mehˆ hk'a dehꞈ g'a hkui ve le. Yehˬ miˉ ceˇ, chaw kaꞈ hk'aw le. Oˬ, La paˇ viˇ. Chaw oˇ htaˇ teˇ co ve la paˇ viˇ ceˇ le. บรรยากาศ daꞈ jaˇ. La paˇ viˇ hk'awꞈ ceˇ le chi le. เว้ย เปิดได้ด้วย Hk'a hk'awꞈ te a. Chi teˇ paˉ hk'oˆ maˇ g'a le. Chi kaꞈ hpaw g'a ve law le, nyi miˉ. อัมพวา อัมพวา le. Chaw kaꞈ cawˬ ve law maˇ yaˇ. Eˬ le, awˬ lawn le, laˬ baˬ awˬ lawn g'aw kuiˬ naˉ chaw le. Eˬ le, laˬ baˬ awˬ lawn, laˬ baˬ k'oˆ ve le. Chaw ma awˬ hk'aw lehˬ a yaˇ. Chi oˇ htaˇ teˇ co e awˬ ha htawꞈ tuˬ ve ceˇ. Awˬ ha htawꞈ tuˬ ve awˬ hk'eun le, oˇ htaˇ teˇ co e ve le. Le chaw paˇ nyi le. Laꞈ paˇ awˬ geuˆ g'a ve le, yaꞈ nyi le. Museum le, พิพิธภัณฑ์ le. Chi k'o, laꞈ paˇ chaw meh bvuhˬ jaˇ ve hkeh luˉ yoˬ le. Hkeh luˉ le. Hkeh cuˇ ve laꞈ paˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw meh bvuhˬ jaˇ ve le, hkeh luˉ le cuˇ ve le g'aˆ, g'aˆ hpfuhˆ kaꞈ le, hkeh luˉ le. Le awˬ lawn yawˇ laˬ zuhˬ vaˬ bvuhꞈ neˇ a ve le chi le. Chaw oˇ htaˇ teˇ co e ve teˇ paˉ awˬ ve law le, chaw paˉ awˬ chi htaˇ laˬ ve le, chi k'o chi teˇ hkui ve awˬ co e awˬ hk'aw lo le, chaw paˉ le, le. Chi le. Chi aˬ miˍ lawˬ, aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw le. Laꞈ paˇ awˬ ve aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw le chi le. Hk'e le, laꞈ paˇ awˬ ve aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw ceˇ le. Hk'e le, aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw. A neˇ lo รถไฟ a. Hk'e le, laꞈ paˇ awˬ ve aˬ miˍ lawˬ yaꞈ k'aw. Daꞈ jaˇ law chaw paˇ awˬ k'o รถม้า. Ceh chaw kaꞈ teˇ hk'aˇ tcuhˉ kaꞈ hpehꞈ ve law ngaˬ yaˇ oˬ. ถ้ากับเฟิร์สมานั่งนี่ก็ได้ ไปเรียกเบสมา Hk'e le, ceuˬ cawˬ ve le. Awˬ hk'e hk'e ceh maˍ laˇ yoˬ le, chaw paˇ awˬ ve. Awˬ ha htawꞈ gaˇ sha. Hpu baˬ maˇ peuˬ law le, ca guˇ la hpehꞈ ve law le, hpu baˬ maˇ peuˬ. Ca guˇ la hpehꞈ ve le chehˇ le. Le chehˇ le. Awˬ hk'e hk'e ceh heˆ mehˍ le, hk'e ceh maˍ laˇ shaˍ. Awˬ ha htawꞈ gaˇ shaˍ le. Ca guˇ le chi le, chi teˇ hkui le hpaw ve le shu le. Hk'e k'o, chaw le laˍzaˍvaˍ awˬ lawn teh a kuiˬ awˬ te le la paˇ awˬ ve le. Laˍzaˍvaˍ teh a ve awˬ te hpehꞈ ve yoˬ le. พิพิธภัณฑ์ teˇ mehˍ le, พิพิธภัณฑ์ ลำปาง นั่งรถม้าเลยเบส Yaˇ ca suhˍ guˇ piˇ la ve, awˬ lawn pfuhˍ hpawnˬ daꞈ chehˇ leh, awˬ e awˬ yaˇ awˬ suhˍ daꞈ ve guˇ tuˬ ve le chaw. Ca paˍ ehˉ awˬ ceuˬ nyi, haˉ hpaw e nawˬ a maˇ te haˉ hpaw e k'o cuˇ hpaw g'a ve. Hk'e ceh heˆ mehˍ le, awˬ e awˬ yaˇ รถม้า caˇ haˍ le. ปิดโทรศัพท์แม่ดิ